Pasobra mi a determiná di no sa nada entre boso eksepto Hesukristu i e krusifiká, Un Korintionan dos, dos. Pasobra mi a determiná di no sa nada meimei di boso sino Hesukristu i e krusifiká. No tin diskushon, e krus di Kristu tabata sentral den tur loke ku Pablo a biba i a siña. Pero Pablo no a siña e krus den un vakum. En bes di esei, e a siñ'é den konteksto di otro siñansanan tambe. I un di nan, kisas esun mas kompliká konektá na e krus, tabata e resurekshon, sin kua e krus lo tabata en bano. Lesa un Korintionan 5, 12 te 22. Awor, si Kristu ta wòrdu prediká ku El a wòrdu lantá for di e mortonan, kon algun di boso ta bisa ku no tin restourashon di e mortonan? Ma si no tin restourashon di e mortonan, anto ni Kristu tampoko no a wòrdu lantá. I si Kristu no a wòrdu lantá e ora ei nos predikamentu ta bano i boso fe tambe ta bano. Ademas, nos ta resultado di ta testigunan falsu di Dios, pasobra nos a duna testimonio kontra Dios ku el a lanta Kristu, kende e no a lanta, si di bèrdat e mortonan no ta wòrdu lantá. Pasobra si e mortonan no ta wòrdu lantá, Kristu tampoko no a wòrdu lantá. I si Kristu no a wòrdu lantá, boso fe ta sin balor. Ainda boso ta den boso pikánan. E ora ei tambe esnan ku a muri den Kristu a peresé. Si ta den e bida aki so nos a spera den Kristu, e ora ei tur hende nos ta esnan mas kompadesé. Ma awor Kristu a wòrdu lantá for di e morto, e promé fruta di esnan ku a muri. Pasobra, komo ku morto a bini pa medio di un hende, asina tambe pa medio di un a bin e resureshon di e mortonan. Pasobra meskos ku den Adam tur a muri, asina tambe tur lo wòrdu hasí bibu den Kristu. Kiko e versíkulonan aki ta bisa ku ta mustra kon krusial e morto i resurekshon di Hesus ta pa e evangelio? Dikon un komprendementu korekto di morto komo un soño ta krusial pa e tekstonan aki tin sentido? Ke men, si esnan ku a muri den Kristu ya ta na shelu, ta over di kiko Pablo ta papiando akinan anto? Desafortunadamente, e mayoria di tradishonnan kristian, komo tambe religionnan no kristian, ta kere fuertemente den e inmortalidat di e alma humano. Kontra di e kreensia aki, sinembargo, Pablo ta enfatisá repetidamente ku, Promé, solamente Dios tin inmortalidat, Un Timoteo seis, dieseis. Kende so tin inmortalidat i ta biba den lusnan inaksesibel, kende ningun hende no a mira ni por mira, na E sea onor i dominio eterno. Amèn. Di dos, inmortalidat ta un regalo for di Dios pa esnan salbá, Un Tesalonisensenan kuater dieseis. Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompètnan di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Tres, Morto ta un soño te ora ku Kristu regresá, Un Tesalonisensenan kuater, diestres te diesinku, Un Korintionan diesinku, seis, diesocho i binti. Ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esnan ku a muri, pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Pasobra si nos kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu i ku ta keda te na benida di Señor lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Despues di esei el a paresé na mas ku 500 ruman na e mes un tempu, di kual mayoria di nan ta na bida te ainda, ma algun a muri. E ora ei tambe esnan ku a muri den Kristu a peresé. Ma awor Kristu a wòrdu lantá for di morto, e promé fruta di esnan ku a muri. Adorashon, Den kaso tur religion ta inkluí un kantidat di siñansanan falsu ku ta basá riba e konsepto falsu di inmortalidat di e alma. E erornan aki ta inkluí kosnan tal manera reenkarnashon, hasi orashon na e santunan, venerá spiritunan di antepasadonan, un fièrnu ku ta kima eternamente i hopi práktikanan di New Age tal manera kanalisashon òf proyekshon astral. Un komprondementu berdadero di e siñansa bíbliko relashoná ku morto ta e úniko protekshon berdadero kontra di e gran desepshonnan aki. Ki lamentabel ta tambe ku esnan ku ta mustra di ta mas fuerte inkliná kontra di aseptashon di e bèrdat aki ta kristiannan di otro denominashonnan. Un kreyente ta sera su wowonan ora di muri. Despues di loke ta parse un momentu di skuridat i silensio, e ta lanta na e segundo binida pa bida eterno. Kiko e bèrdat over di e estado di mortonan ta revelá na nos over di e karakter di Dios?